Rusiyeniñ Donbass ve Qırımdan keri çekilmesiniñ alâmetleri yoq. Moskva tarafından esas telüke, bu arbiydir. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko memleketniñ iç ve tışqı vaziyeti aqqında er yıllıq esabatınen bir buçuq saat devamında Yuqarı Radada çıqışta bulundı. Qayd etkeni kibi, Donbassta BMT göñülleriniñ eyeti Rusiye işğaliniñ konservlevini degil de, sulhni temin etmeli ve Kiyev cenkâverler ile barıştırıcılarnıñ iştiragini uyğunlaştırmaycaq. Bunıñ ile aytqanı kibi, ukrainlerniñ çoqusı NATOğa qoşuluvnıñ tarafdarı ola, şunıñ içün Alyansqa qoşuluv aqqında referendumnı teşebbüs ete. İqtisadiyat aqqında aytqanda, Avropa Birligine ukrain ihracınıñ payı 40 fayızğa qadar artmasını qayd etti. Bu ise Avropa Birligine milliy iqtisadiyatnıñ integratsiyasını akis ete. Aynı vaqıtta Ukrainada qaparcılıq meselesi qıyın olıp qala. Ya pidtrimую ideyu. Ğayege qol tutam ve ükümetke onıñ üzerinde zaruriy şekilde çalışmağa rica etem. İtibarlı halqara strukturağa ukrain qabarcılıqqa qarşı soñki üç yıllıq küreşniñ mustaqil adetini sımarlamağa, qabarcılıq aqımı telükeleriniñ eksilmesine ve on yıllarca devamında çalışqan ve soñki yılları bozulğan shemalarnıñ qapatılmasına tesirine qıymet kesmek. Bu küreş tek adaletlik ve qanun zaferi degil ki, onıñ muvafaqiyetli olması ya olmamasına yatırımlar, iklimiy, iqtisadiy vaziyet, içtimaiy meselelerniñ çezilüv teraqqiyatı bağlı.